Bonswar, madam, misie, bann kamarad, bann zanfan. Alor, mo pou invit zot tap enn gran lame pou bann zanfan Abin ki finn fer parti komedi mizikal Tizan. Mo ti a kontan salie tou bann kamarad ek bann partner ki dan lasal zordi. Mo kone ki boukou dant nou konpran valer, lafors ek profonder laparol. Parski laparol, li pa zis enn kapasite pou koze ouswa pou kominike, me laparol, li osi enn pouvwar. Li enn pouvwar pou dir, pou exprime, pou transmet. Li osi enn pouvwar pou nou rapel, pou partaze, pou rasanble, pou grandi ek pou imazinn lavenir. Mo kone osi ki boukou dimoun dan sa lasal la, nou kontan zistwar. Ena sa ki kontan rakont zistwar, ena sa ki kontan ekout zistwar. Apre, ena sa ki kontan kolekte zistwar, prezerv ek transmet zistwar. Ena sa ki kontan tradir zistwar, melanz zistwar. Ena sa ki fer zistwar vinn fim, vinn teat, vinn kostim, vinn sante, vinn foto, vinn zimaz, vinn liv. E mo panse ki zordi se zisteman nou lamour pou bann zistwar nou patrimwann komin, dan tou sa bann form la, dan tou sa bann lexpresion la, ki nou pe vinn selebre ansam avek Abin dan kad lansman liv dokimanter ki zot finn fer lor komedi mizikal Tizan. Selman tansion, kan mo dir zistwar, mo pa pe forseman dir gran, gran zistwar, ouswa zistwar lerwa larenn, zistwar lion ek tig. Mo pa pe forseman dir zistwar bann gran, gran dimoun, bann sa ki viv dan bel sato dan Lafrans, Langleter ouswa Lalmagn. Seki reini, mo panse, boukou dant nou isi, se sirtou nou lamour pou bann ti zistwar, bann zistwar ki souvan dekonsidere, neglize, zistwar ti dimoun, dimoun ordiner, zistwar bann rezilians invizib ki boukou pa kone e ki pourtan partou otour nou. Zistwar tang ouswa tantarik, zistwar deroul lor montagn, dan karo, dan bwa, ouswa lor lamer. Bann lavantir Tizan sakouy mo leker, fer mwa vwayaz dan enn bann lemond kot zanfan ordiner, zanfan kouma mwa, kouma zot, vinn extraordiner. Toultan zot pe trase, al dekouver nouvo teritwar, aprann lavi, fer enn bann lavantir. Tizan vantar, zot dir, li malin, me li osi mesanste. Tansion, li fronte, li kontan trene, parfwa mem li al rod lamerdman. Lemesan Tizan, zot dir. Selman dapre mo tonton, toultan li reisi demay so difil, sap dan dife, ouswa depi dan lame log ek sorsier. Pa kone si vre, pa kone si fos, selman nou, nou ti krwar li, parski nou limaziner zanfan pa ti ena okenn limit. Dayer, touzour dapre mo tonton, kan zafer pa bon mem, Tizan nek kriy so baton pou vinn sekour li. "Baton bate," li dir. Selman sa zour la, Tizan so papa ti'nn kasiet baton dan larmwar ek inn met lakle. Akoz samem, nou osi, nou ti bizin kriye for ar Tizan, donn li enn koudme. "Baton bate," nou dir, ansam, avek enn sel lavwa. Lerla, letan nou kriye, baton la so lafors double, li defons laport larmwar ek li vinn sekour Tizan. Ki mo kapav dir zot? Mo gagn enn koutpie, mo tom la. Mo rakont zot sa zistwar la, ou kapav krwar kouyone. Mo rakont zot sa zistwar la pou zot konpran kifer zordi, kan mo get liv ki Abin finn prodwir, mo leker li otan touse. Parey kouma kan mo ti get fim komedi mizikal inn gagn de trwa lane de sela, se tou sa bann souvenir mo prop lanfans la ki vinn dan mo memwar. Mo pans sa lien for ki ena ant mwa, mo bann ser ek mo bann kouzinn, kan nou'nn asize ansam pou nou ekoute. Mo pans mo tonton ki, parey kouma boukou konter avan li ek apre li, finn gard personaz Tizan ek so bann zistwar vivan dan lavi bann zanfan ek bann adilt depi plis ki 200 bann ane. Se zot mem ki, par zot lavwa, zot kreativite ek zot dezir pou transmet, finn anpes rises nou pei perdi. E se sa osi dayer pou mwa, pouvwar ki laparol ek loralite ena, enn pouvwar transmision ki ranforsi bann lien ant diferan zenerasion e ki pou sa rezon la rapel nou kot nou sorti, kot nou finn arive e kot nou kapav ale. Pou yer, zordi ek dime. Samem dedikas ki paret dan album Tizan ki Abin finn lanse an 2003. Ek sa, se parski pouvwar ki ena dan rakont zistwar, se enn zafer ki Alain, Marouzia ek bann dimoun dan Abin finn konpran depi lontan. E mo panse ki zordi kontribision ki Abin finn ena pou prezerv zistwar Tizan, pou transmet li ek pou fer li vwayaze, li inestimab. Kom dir koze kreol, li pena so segon. Mo pa tro kone komie zanfan nou repiblik zordi finn gagn lasans pou tann zistwar Tizan depi labous enn konter, enn tonton, enn papa Lindor ouswa enn mama Telezil. Mo pa kone komie tonton, komie matant, komie gran dimoun ankor gagn lokazion rakont sa bann zistwar la pou ki nou patrimwann pa perdi. Kouma sertin dan zot kone, momem mo enn profeser literatir ek kiltir, e mo kontan rapel mo bann zelev kan mo fer klas ki sak langaz ki nou perdi, sak zistwar, sak sante, sak zimaz ki nou perdi, li apovri nou ek li apovri limanite. Par kont, sak zistwar ki nou kontign rakonte, sak sante nou konpoze, sak kostim ek sak dekor ki nou kre, sak koregrafi nou invante, li anrisi limaziner ek kadans lemond. Selman li pa sifi ekrir zistwar ek literatir, li pa sifi fer lar si ou pou gard li pou ou. Sa ki bizin osi, se transmet li. Transmet li pou li pa perdi e pou ki dimoun pran konsians ki sak konter e sak lekter, sak artis e sak spektater, sak koregraf ek sak santer, sak mizisien e sak akter, li kapav, a so tour, zwe enn rol imans dan prezervasion nou patrimwann kiltirel, literer ek artistik. Kot zot finn vini, mo bann ti anz? Isi enn move lakaz sa. Mo mem mo enn esklav isi, mo kouma dan enn prizon. Ena enn gro bolom logar so bann zanfan. Zot bien move bolom la, li kokin lezot zanfan, li kwi zot, apre li nana zot. Zot bien move bolom la, li kokin lezot zanfan, li kwi zot, apre li nana zot. Nana, nana, nana. tradision zistwar, inn existe isi parski lontan, nou bizin rapel, pa ti ena televizion. Savedir nou pa ti pe get bann zimaz, ek lerla bann gran dimoun ti ena sa labitid rakont bann zistwar bann zanfan. Bann zistwar ki anfet zot pa inn invante, se zistwar ki zot inn tande depi zot gran dimoun zot osi. Donk se vremem, kouma Bruno ti pe dir taler la, se retransmision, parski se mem zistwar ki pas depi enn zenerasion ziska lot zenerasion e ki transmet bann konesans, transmet bann kouraz, transmet bann valer a bann zanfan, e anmemtan donn nou sa labitid, kouma dir, enpe bien rar, kouma dir, enn kikenn rakont enn zistwar avek enn dimoun. Donk, savedir kan rakont zistwar la, se toultan enn ti group zanfan inn antoure, inn asize la, ek lerla ki kapav rakont sa bann zistwar la. Ek nou bann expresion ki nou garde, ki reste toultan. Kouma nou kone tou bann zistwar la, alafin, li terminn, kouma nou tande taler la, mo gagn koudpie, mo tom la, mo rakont zot sa. Donk sa isi, se enn transmision parski tou dimoun ki rakont zistwar apre, zot pran sa lexpresion la, zot partaz avek bann zanfan. Donk, mo panse ki bann transmision ki nou gagne sa lepok la, se te bann zafer ki vremem ti pe donn nou bann valer, parski malgre ki lavi ti difisil, nou trouve ki dan bann zistwar la, dan ninport ki sitiasion, kouma nou dir, Ti Zan li resi debat, li resi tras so lavi, li resi sorti dan sa bann sitiasion la. Alor, sa ti kamwad la, ti enn dimoun korek, bien korek, enn ti zennom dan lamanier, telman dan lamanier ki, kouma dir, enn zour, li reisi bat enn lakol ek enn ti 35, e pa ninport kot sa, sa. Li al gagn pou kros enn ti 35 dan leo. Pou li dan leba sa. Me dan leo ki al kros sa ti 35 la. Lerla, koz koze, timid timid, parsi parla, reisi, kouma dir, klas enn ti randevou. Be sa 35 la, kan li pe koz avek sa zennom la, linn donn sa randevou la pou dan leo. Be kamwad la li, li ti enn tigit djoukal djoukal, malgre kouma dir li ti'nn reisi ariv inpe. Ou kone la, li'nn reisi gagn enn ti bagnol tou li. Li pe, kouma dir, dimann lexplikasion mem, ki manier mo fer pou mo vinn dan sa leo la. Telman li pe dimande, telman li pa pe konpran. Le 35 la, li dir koumsa, "E get sa. Meyer zafer to fer, ena enn bis ki sort anvil, li monte li, li vini li. Enn moman, bis la, li bizin tourn dan kote gos. Lerla, dan sa kote gos la, to ale, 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 ale. Apre, li pou tourn kote drwat, li pou vini, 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 ziska pre kot kaskad laba. Laba mem ki mo reste. Pre. Li pas dan lari Dokter Reed, rant dan lari Paster, tourn lor lari Mingard, li pran lari Pope Nesi, li swiv. Abe, enn moman, li tann enn tapaz. Li tann tapaz la, li tann katsa, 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 flap, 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 katsa, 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 flap, flap, flap. Pa pe kone ki pe arive. Li tann loto la ale, voup, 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 voup. Ki pe arive zot krwar la? Non, sa tapaz la, larou loto inn koumans plat. Wey, to bizin al par deryer loto la, be to pez sa ti take la, kouma dir, sa ki apel box la. Ler to lev box la, boug la ale. Get bien, get bien. Anba, to va trouve ena enn lespes tapi la, lev sa, to pou trouv enn larou. Right, li ale, li leve, efektivman, li gagn larou, Ena osi enn sak zouti ladan la, pran li. Pran larou, roul, roule, li revini, li pran so sak zouti, ale. Aster la, li bizin atann lot linstriksion, li pa kone ki pou fer ar sa. Li dir li koumsa, we, dan sak zouti la, ena enn manivel. Ay, pran manivel la, met dan masinn la. Letan li pe dir sa, pran manivel, met dan masinn la, enn lafnet nek dir, "Ey, met manivel, met manivel." Bann la mete, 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 ziska finalman li resi konpran. Resi met verin, tir larou, sanz larou. Bann la explik li, explik li tou zafer la, hein. Letan li'nn resi fer sa, li al realiz enn zafer, li dir, "Depi la kot mo ete la, sa bann dimoun la, bann dimoun pa normal sa, non? Bann dimoun fou sa." Li pran kouraz, li dir koumsa, "Eh, eh, dir bann zafer la, zot pa fou zot?" Bann la anker dir li, "We, nou fou, selman nou pa kouyon kouma twa." Mersi. Pran mwa, ti Zan. Pran Zan. Tinenn. Zelmi. Koukoun. Zozo. Tiko. Zayo. Ayo, nou fami. Mama, oh, nou fami. Fami ti bliye nou dan bwa, dan mare nwar. Enn zafer inkrwayab ki finn deroule dan komedi mizikal Ti Zan, se ki Ti Zan, se enn komedienn ki apel Juliette ki pe zwe li. Alor, mo ti a kontan invit Juliette. Nou, kouma trouv Ti Zan par laba la. Vini, vini la, vini la, par. Alor, Juliette, mo ti a kontan to kapav dir nou zis enn ti mo. Twa, kisannla fer twa to pran rol enn personaz ki tou dimoun kone, sa ti garson mesanste, inpe zanfout la, ki apel Ti Zan la? Ki manier to'nn aproprie twa sa personaz la? Koumansman, li ti inpe difisil, parski pou mo met mwa dan lapo enn garson, li pa sa fasil la. Me mesanste la ti dan mwa sa, donk pa ti tro sa konplike la. Mwa, premie fwa, vi ki ti premie fwa mo mont lor enn lasenn, mo dir, pou fer enn spektak, ti inpe, mo dir sa, inpe per, per. Me apre bann leres spektak la, mo'nn, wi. Be, mwa, rien a dir. Bon, be, mwa osi, ti mo premie fwa. Strese, wi, strese boukou. Ti malad tou. Wi, mo ti boukou malad. Mo ti soigne miyo tou mo kor dan bann sekans. E ti lour piti la. Me sinon, mo bien kontan, mo zwe ar Ti Zan. Wi, wi, mem pa Zan, me frer Ti Zan, mwa. E mersi, mersi a vous tous. Be, mo'nn viv enn experyans bien, e premie fwa mo mont lor lasenn, e ti enn moman inoubliab, enn fun osi, nou bien pase ansam, nou tou ansam. Aïda. Mo bien kontan reget sa ti video la. Mo gagn bien frison, kouma dir, mo mazinn tou sa travay ki nou fer la. Pou mwa, li pa ti tro sa trak la, parski nou fer boukou repetision avan nou al lor lasenn. Me mo mari kontan, mo reget sa video la, mo gagn frison, ayo. Enn bann zafer ki mo'nn asiste dan lepase ti ena a vwar avek Ti Zan, e Ti Zan, li, li'nn osi gagn enn stigmatizasion akoz so figir ti ena bouton. Nou tou kone ki kan dimoun ena bouton, tousala, be, li enn mari problem, li enn problem reel. Lerla, bannla, zot ti pe sikann Tizan, Tizan figir lapo zak, lapo zak kalbas Natal. Tizan figir lapo zak, lapo zak kalbas Natal. Tizan figir lapo zak, lapo zak kalbas Natal. Me anfet, kan sa text ki Bruno inn dir la, hein, li pa'nn zis ekrir, lir, li'nn dir la, ena telman zafer extraordiner ladan ki mo, kouma dir, pa kapav les sa pase koumsa, hein. Zot pa pou tenir mwa riger pou sa, me mo krwar ki li adres bann kestion fondamantal dan lexistans imin mem. Kouma dir, natir imin, li asosie, si pena sa, li pa viv. E dan bann moman konplike, difisil, terib, se sa mem ki sap imin. Alor, sa ki nou pou fer, nou pou remet sinbolikman enn liv, nou demann prezidant remet sa a petet Labey ki par la. Wi. Alor, Eloane ti petet, mo pa kone, mo trouv li la, nou pa'nn prepar nanye, mo trouv li la, telman atansione, e mo prezant zot Eloane, li ti ena 5 an. Pardon? 4 an. Oh, pardon. Be, yer mo ti get liv la, me depi sa, mo'nn fini rant dan liniver Tizan. Mo'nn trouve mo ti tipti, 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 ti abey, e enn ta dimoun ti get mwa, tousala. E koumadir, premie fwa mo pe fer enn spektak avek bann kamarad dan labin, bann dimoun, bann zanfan ki mo pa kone osi, ki aster la mo kone. E samem tou. Aplodisman pou Eloane, zot. Atann, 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 atann. Alor, kouma li'nn trouv liv yer, zot, mo pa'nn fer expre. Anfet, li'nn vinn ek so mama, komite lexekitif, so mama se Estelle ki sekreter. Donk, lerla mo dir Eloane, to le get liv. Donk, li'nn gagn sa ti privilez la. Mersi, to'nn get liv yer, Eloane. Alor, donk, Eloane ki ti pli tipti partisipan, li dan liv, li retrouv li tipti, e o non tou bann kamarad ki pou sakenn gagn so kopi, mo demann Madina remet li sinbolikman. Je viens ici à Abaim pour monter avec eux la comédie musicale Tizan ar so wit frer. C'est une histoire universelle. C'est les difficultés de la vie rencontrées par une communauté. Et pour moi, c'est une démarche qui devrait être appliquée partout dans tous les pays du monde, parce que ça part des racines vraiment, des histoires traditionnelles, avec les musiques traditionnelles et les valeurs que tout ça inculque. Ils mettent tout ça ensemble et ils essaient de transmettre ces valeurs-là aux enfants. Et ça donne vraiment un cadre et ils ont des repères. Moi, je suis heureux du résultat. J'espère que le jour où ils vont faire la première, ça va être un moment inoubliable.